Montage, Demontage, Schlesseraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. D'Lëtzebuerger Autosportler, an och mir, kenne keng Summerpaus. Am August war sou munches los. Vum Rallye-Championnat iwwer d'Slalom-Championnat, d'Bierg-Championnat, d'Coupe Rallye an nëmmen ass et weidergaang. Mir fänken un mam Rallye de la Plaine, de fënnefte Laf vun der Lëtzebuerger Rallye-Meeschterschaft. Beim fënnefte Laf vun der Lëtzebuerger Rallye-Meeschterschaft am Frankräich sinn nëmme 4 Lëtzebuerger Equipagen ugetrueden. De Rallye de la Plaine zu Mirecourt ass freides den 29 Juli a samsdes den 30 Juli gefuer ginn. 103 Autoen hunn den Depart geholl. Mat der Nummer eent geet den Alain Vauthier als éischten op d'Streck mam Peugeot. Leader no dem éischten Dag ass de Schwäizer Urs Hunziger mam Mini WRC. De Steve Fernandes setzt sech an der Lëtzebuerger Wäertung un d'Spëtzt mam Peugeot 207 S 2000. Am General ass de Garagist vun Ell den Zwieleften. Op der siwwenzéngter Positioun ass um Freideg Owend de Patrick Gangler mam Mitsubishi. Den Tommy Rollinger ass den Zwanzten, huet awer no der éischter Special um Samsdeg missten opginn, wëll d'Boîte um Peugeot beschiedegt war. De Leader am Championnat Jacques Gregorius kënnt mam Fiesta R 200 als 32. an d'Parc Fermé um Freideg Owend. Samsdes moies dréint sech d'Blat un der Spëtzt awer séier. De Leader Urs Hunziger fält op déi véierte Plaz zeréck mam Mini an den Eric Moffry iwwerhëlt d'Spëtzt mat engem Peugeot 208 T16. An nom Tony Rollinger um Samsdeg Moien huet nach e weidere Lëtzebuerger missten opginn. De Patrick Engler kënnt mam Lenzer an der allerleschter WP vun der Strooss of. Sou si vun de 4 gestartete Lëtzebuerger der zwee an d'Arrivée komm an zwee hunn der missten opginn. D'Course gewënnt 2016, wéi schonn d'lescht Joer, de Polo Reuter mam Porsche GT3. Den Eric Mauffret mam Peugeot war bis virun der leschter WP un der Spëtzt vum Rallye. Kupplungsproblemer um Auto hunn dozou bäibruecht, dass den Eric nëmmen op déi zweete Plaz kënnt. Drëtten gëtt de Steve Murray mat engem Peugeot 207 S 2000. A mam Peugeot 206 WRC kënnt den Alain Vauthier op déi véierte Plaz. Beschte Lëtzebuerger hei zu Mirecourt gëtt de Steve Fernandes. Hie kënnt op déi fënnefte Plaz. De Steve ass och mëttlerweil am Rallye-Championnat op der zweeter Positioun, hannert dem Jacques Gregorius. Déi Uechtzéngt ginn de Jacques Gregorius an Andy Brücker mam Fiesta. An der Meeschterschaft leie béid locker un der Spëtzt. Et bleiwen nach zwee Rallyen, de Rallye de la Famenne an Nice-Belgium Rallye, bis déi definitiv Entscheedung am Championnat gefall ass. D'Wieder um Rallye de la Famenne war gemëscht um Sonndeg den 21 August. Souwuel Reen wéi och Sonn hunn de Pilote Kappzerbrieches gemat mam Pneuechoix. De Benoît Allard setzt sech mol direkt un d'Spëtzt vum Rallye no zwou Etappe mat sengem Skoda Fabia WRC. Knapp hannendrun ass mat engem Retard vun nëmmen zwou Sekonnen de Xavier Busch mam Fabia R5. Mir kannen awer schonns verroden, dass de Xavier no der fënnefter Special opginn huet, wëll et Problemer mam Moto um Skoda goufen. Ëmmer vir mat derbäi si souwuel de Francis Lejeune mam Porsche wéi och den Olivier Collard mam Lancer Evo 10. Schnell waren och direkt zwee Lëtzebuerger, de Steve Fernandes louch mam Peugeot 207 S 2000 op der véierter Plaz an de Yann Munoven war no zwou Speciallen de Sechsten mam Subaru Impreza. A wéi der gesitt, ass den Asphalt hei op dësem Rallye extrem schmiereg, wann e bësse reent. D'Accidenter hunn net laang op sech waarde gelooss. E schwaarzen Dag haten och d'Meeschterschaftsleader Jacques Gregorius an Andy Brücker, déi genau op der selwechter Plaz wéi dësen Opel Corsa moies hefteg ofgeflu sinn. De Fiesta souwéi de Beifuerer hu sech net gutt aus der Affär gezunn. Trotz dësem Malheur ka kee méi den Andy an der Co-Pilote-Wäertung erëmkréien. Déi eenzeg Konditioun, déi nach opsteet, Et muss ee 5 Rallyen aus dem Championnat fueren, fir iwwerhaapt gewäert ze ginn. An et mussen 3 Piloten klasséiert sinn, datt d'Championnat unerkannt gëtt. Affaire à suivre also, wann d'Startlëscht vun dem leschte Rallye erauskënnt. Ausgefall ass och nees eng Kéier de Gilles Jacoby mam DS3 no der WP6. D'Kupplung huet bemol net méi richteg fonctionnéiert. Am Service ass da festgestallt ginn, dass Ueleg vun der Boîte op d'Kupplung komm ass an de Gilles ass léiwer net méi weidergefuer. Och dem Bob Kelle säi Rallye war ganz fréi eriwwer. Um Escort gouf et Problemer mat de Bremsen. D'Lëtzebuerger Team Feltus Touton, déi mat belscher Asaf-Lizenz fueren, ginn déi 36. mam Peugeot. Béid wollte just ukommen, fir nach puer Punkten ze sammele fir hiert Championnat, méi net. De Julien Pallier an de Paul Michels komme mam Peugeot 206 op déi 26. Plaz, trotz engem grousse Verbremser virun der Kamera. Ganz gutt ofgeschnidden hunn nees de Jan Munhoven an Steve Lanners mam Impreza. Den Equipage bréngt et fäerdeg, op déi exzellente fënnefte Plaz am Classement general ze kommen. Bescht Lëtzebuerger ginn de Steve Fernandes an Tommy Rollinger mam Peugeot 207 S 2000. Déi zwee kommen op déi véierte Plaz am General. Mat dësem Resultat réckt de Steve an der Rallye-Meeschterschaft ganz no un de Jacques Gregorius erun. Alles entscheet sech um Miss Belgium Rallye, leschte Laf vun der Meeschterschaft. An de Podium vum Rallye de la Famenne gesäit folgendermoossen aus, Drëtte gëtt de Francis Lejeune mam Porsche. De Gewënner vun 2015, Olivier Collard, fiert mat sengem Lancer op déi zweete Plaz. Gewonnen huet ganz kloer de Benoît Allard mam Fabia WRC. Seng Avance op den Zweetplazéierten zwou Minutten 04. Mir komme bei de Rallye Oberehe, deen och e Laf vun der Lëtzebuerger Coupe Rallye ass. De Parcours war mol bësse méi usprochsvoll wéi soss an et ass mol eng Kéier net op d'PS ukomm, mee bësse méi op d'Fueren. Action war op dësem Samsdeg genuch, hei een oder deen aneren Ausschnëtt. Dräi Lëtzebuerger Equipagen hunn et net bis an d'Zil gepackt. Dëst waren de Sam Weimerskirch an de Cédric Soenen mam Citroën Saxo, sou wéi de Guy Lucius an de Joël Wünsch mam Opel Ascona an och de Yann Munhowen an de Steve Lanners mam Subaru hunn et net an d'Zil gepackt. Als bescht Lëtzebuerger hunn de Patrick Gengel an de Ken Krüger mam Lenzer ofgeschnidden. Si ginn déi Zéngt am Classement général. Net all ze wäit hannendrun kommen op déi 15. Positioun den Andy Schaus an d'Patricia Wanderscheid mam Opel Astra. An nëmmen eng Plaz hannert dem Andy fanne mer op Positioun 16 de Patrick Fank an de Kik Foxius mam C2. Drëssegste ginn de Ralph Schréider an Yves Reichel mam Nissan 350 Z an op der Positioun 34 landen Eric Thill an Georges Lucius mam Impreza. Bis elo eng gutt Saison 2016 fir de Claudy Bierchem an d'Jenny Grasges mam VW Golf. Hei zu Oberehe komme si op Positioun 38. Och nach an d'Zil si komm. Den Aly Kridel an den Dan Hack mam Porsche si ginn déi 70. An den 72. Gëtt de Chris Koenig mam Lisa Meta um Peugeot 106. De Rallye hei zu Obereer gewënnt dëst Joer de Frank Ferber mam Mitsubishi Lancer. Enn August war zu Bitburg um Flughafen déi lescht Course vum Lëtzebuerger Slalom-Championnat. An der däitscher Course waren zirka 110 Autoen um Depart. Laut hirem Reglement ass et méiglech ouni Kombi an ouni Iwwerrollbigel nach bëlleg Autosport ze bedreiwen. An der Lëtzebuerger Course hunn d'Piloten dëse Luxus awer net an hu misste Kombi, feierfest Ënnerwäsch, Hans a sou weider undinn fir däerfen ze fueren. Hei waren och nëmme 6 Piloten ugetrueden. D'Vitessen op dësem Slalom si bësse méi héich wéi d'Geschwindegkeet um Goodyear Circuit. Den Daniel Donkels ass wéi schonn zu Colmar-Bierg mam DS3 ugetrueden a kënnt samsdes allkéiers op déi drëtte Plaz. Sonndes huet hie bësse mam Auto gespillt an d'Klassement war net méi sou gutt. Samsdes a Sonndes gouf et allkéiers zweemol Punkten. Eemol gewënnt de Max Schiltz mam Ford Fiesta vum Wenger Racing an dräimol de Christian Roudebour och um Ford Fiesta. Wéi et no eiser Rechnung ausgesäit, wier 2016 de Christian Roudebour Slalommeeschter virum Max Schiltz. Mee dëst ass net offiziell, mir waarden nach op dat definitiivt Klassement vun der Commission sportive. D'Sandra Becker mam Alfa mécht seng bescht Klassementer um Sonndeg. Hatt gëtt zweemol dat Drëtt am éischten an am zweete Laf. Agedréint huet sech hei de Chris Dienen mam Renault Clio. Säi bescht Klassement vum Dag war an der allerleschter Course déi véierte Plaz. An op genau deer selwechter Plaz wéi de Chris dréint sech och d'Ivana Becker mam Renault Clio. Säi bescht Klassement vum Weekend war um Sonndeg am éischte Laf, hei gëtt hatt dat véiert. D'Biergrenne vun Osnabrück 2016 gewënnt den Italiener Christian Merli mam Osella. Zweete gëtt de Schwäizer Joël Vouloux, ebenfalls mat engem Osella. An Drëtten de Vaclav Janik mam Norma M20. Dës Biergcourse ass och den drëttleschte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft. De Guy Demuth souz emol erëm enker an engem Auto, gëtt de 15. am General a beschte Lëtzebuerger. Dem Daniel Donkels säin Tatuss war endlech emol erëm geflickt. Hien ass de gudden 32. ginn hei zu Osnabrück. Drëttbeschte Lëtzebuerger a séiertste Lëtzebuerger Tourewon ass de Canyon Marchioni mam VW Scirocco. Hie kënnt op Plaz 56. De Sechste gëtt den Nico Schilling mam Subaru Impreza. Déi 61. Positioun geet un de Cédric Schilling mam Lancer an den 68. Gëtt de Charel Valentiny mam Subaru. Da kommen och nach eis zwou schnell Dammen, d'Sandra Becker gëtt dat 116. An d'Ivana Becker dat 123. Mam Clio. An der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft gesäit no dëser Course folgendermoossen aus, Bei den Toureween ass de Canyon Marchioni un der Spëtzt virum Nico Schilling. Bei de Formelween ass ganz kloer de Leader den David Hauser. Et bleiwen nach Coursse vu Saint-Ursanne an Türkei. 2016 hate mir scho puer mol wëlles en Autocross vun der SVSV filmen ze goen. All Kéiers huet eis d'Wieder e Stréch duerch d'Rechnung gemat. Eng Course no där aner ass annuléiert ginn. De sechsten an de siwenten August huet d'Sonn mol endlech geschéint an d'Epreuve zu Pfaffelbach konnt gefuer ginn. Rennen eent, Serientourween bis 4000 Kubik mat Allrad. Déi zwou Courssen um Sonndeg huet allkéiers de Sven Böhmer mam Subaru gewonnen, virum Patrick Gros op engem BMW Kombi. Gutt ofgeschnidden huet d'Lëtzebuergerin Nathalie Neumann, wat all Kéiers op der drëtter Plaz lant. D'lescht Joer war d'Nathalie jo nach an der Einsteigerklass ënnerwee. 2016 fiert d'Lady mat engem BMW 325 iX souwuel hei wéi och am Lady Cup. Gutt Leeschtung och vum Pascal Grosdidier mat engem weidere BMW 325 iX. De Pascal ass och elo den Zweeten am Championnat. Mat 85 Punkten ass awer no dësem Cross de Romain Goergen vir an der Meeschterschaft, hei am Bild ebenfalls mat engem BMW 325 iX. Dëst Joer fiert d'Michèle Prott net méi mat sengem VW Scirocco, mee mat dësem Audi Quattro S2. Den Holger Weber hei am Bild war net ze schloe bei de Spezial Autocrossween bis zwee Liter ouni Allrad. Eng excellent Finall fir de Jimmy Grosdidier, deen de gudden Zweete gëtt hannert dem Holger. Respekt! A bei den Toureween bis 1800 Kubik war sonndes allkéiers de Jochen René mam Honda Civic vir. Mam Scirocco gesitt Dir hei am Bild de Lëtzebuerger Léo Kaassen. Bei de Crosskaarte bis 62 PS huet de Yannick Scheuermann mat der Nummer 8 déi 3 Coursse vum Weekend konnte gewannen. D'Diana Pastore gëtt sonndes all Kéiers dat Zweet hannert dem Janis, mécht hei an Däitschland 34 Punkten, ass am Championnat awer ganz kloer un der Spëtzt mat enger Avance vu 47 Punkten op den Zweeten. Mir sinn an der Course vun de Spezial-Autocross-Ween bis 1600 Kubik. D'Finall gewënnt de Mike Schröer. Och de Marco Guth ass an dëser Course matgefuer. Am zweete Virlaf fält de Marco duerch e Platte wäit zréck, mee an der Finall kënnt hien awer op déi gutt fënnefte Plaz. Mir si mëttlerweil am Renne vun de Serientourween bis 1600 Kubik. Hei goung un der Spëtzt haart erof tëschent dem Stefan Lenz am Kevin Wolter. Den David Weirich mam Corsa sammelt 10 Punkten iwwer de Weekend an ass elo an dëser gutt besatener Klass de véierzéngten am Championnat. Hei am Bild da mat der Startnummer 6, d'Hanna Gumm. Hatt hat keng Problemer iwwert de ganze Weekend all seng Courssen ze gewannen. Eng gutt Steigerung par rapport zum leschte Joer gesi mir beim Kim Grosdidier. D'Kim ass nom Cross zu Pfeffelbach dat 8 an der Meeschterschaft. En neit Gesiicht aus Lëtzebuerg ass an dëser Klass 2016 um Start, de jonke Marc Clement mat der Nummer 37. Grousse Spektakel hunn eis Piloten an der Course vun de Super-Tourween bis 4.000 Kubik gewisen. An der éischter Course um Sonndeg konnt sech nach de Michael Schug mam Colt duerchsetzen, mee an der Finall gouf et Problemer um Auto an de Vic Frehe gewënnt mam Seat Ibiza 4 x 4. Gläich 3 Lëtzebuerger stinn um Podium an dëser Finall. Zweete gëtt de Marc Vrehen mat sengem flotten Audi Quattro an Drëtten de Guy Neumann mat sengem neie Ford Fiesta. Mat de véierrad gedriwwene BMWe gesitt Dir mat der Nummer 480 den Tom Böllens an de 444 ass de Philippe Baum. An dem Lady-Rennen ass keen un d'Nathalie Neumann mam BMW erukomm. Hatt gewënnt seng 3 Coursse vum Weekend. D'Michèle Prott konnt dann endlech an der Finall iwwerzeegen a kënnt op déi drëtte Plaz mam Audi. Véiert gëtt d'Christine Hansen mam Golf. An der Tabell ass no dësem Rennen d'Nathalie ganz kloer vir, zweet ass d'Michèle Prott mat 52 Punkte Retard. De Lëtzebuerger Patrick Graf ass bei de Buggyen iwwer 1600 Kubik un de Start gaang. Un der Spëtzt war zwar all Kéiers de Marcel Schröer, mee net wäit hannendrun ass jeeweils de Patrick. Sécherlech e gudde Weekend fir de sympathesche Lëtzebuerger Fuerer. Bei de 600 Kubik Kartcrosse ginn 3 Victoirë ganz kloer un den Dany Born, hei am Bild mat der Startnummer 5. Ganz gutt huet och de Gilles Hendricks ofgeschnidden. Nodeem hien am zweete Virlaf e Platte krut a wäit zeréckgefall ass, gëtt de Gilles am Haaptlaf den exzellenten Zweeten. Am Championnat gesäit d'selwecht aus, éischte Born, zweeten Hendricks. Dem David Bauer säi Kartcross huet aner Faarwe kritt. Op dësem Cross mécht den David awer nëmmen zwee Punkten iwwer de ganze Weekend an ass sécherlech net ganz zefridde mat senger Course. An eis lescht Course an dësem Bericht sinn d'Einsteiger. D'Renne vun de 45 PS an de 55 PS Autoen sinn zesummegeluecht ginn, ginn awer separat gewäert. Wéi schonn d'lescht Joer ass och 2016 de Max Reiter net ze schloen. De Max gewënnt all seng Rennen vum Weekend. Mam Joé Peltier ass e weidere Lëtzebuerger um Start. Am zweete Virlaf gëtt de Joé de Véierten. Mee an der Finall ass een him an d'Säit gerannt a fält doduerch zimmlech zeréck. Trotzdeem läit de Joé nach op der véierter Plaz am Championnat. An eisem Retro weise mir iech 15 Minutte vum Bianchi Rallye 1989, eng grouss Epreuve déi Zäit an der Belsch. Dëse Rallye gëtt schonns fir déi zwanzegste Kéier organiséiert. Start an Zil ass zu Charleroi gewiescht. Insgesamt waren 140 Autoen um Depart, dorënner och een oder den anere Lëtzebuerger, wéi de Jean-Paul Schammel mat engem Opel Kadett, de Paul Gansen mat engem Peugeot 205 oder den Arthur Schambourg mat engem R5 GT Turbo. Ben, on va essayer de terminer mieux que l'année passée parce que l'année passée on a abandonné la voiture ne tenait pas la route. Cette année-ci la voiture est au, au point, elle marche bien. On a perdu un petit peu de puissance au moteur euh, parce qu'on a dû mettre euh, des silencieux pour les RACB. Mais autrement le parcours s'annonce très rapide, euh, plus favorable que l'année passée pour nous, beaucoup plus rapide pour les Porsche et bon mais il y a beaucoup de candidats euh, pour le, la victoire ici, Jos Bone, euh, Reginster, euh, Soulet bien sûr et euh, bon plus d'autres que j'oublie pour l'instant, Colsoul, euh, tout ça. Mais on verra, on ne sait pas dire à l'avance. On compte attaquer fort, mais on doit assurer pour le championnat de Belgique nous. On doit assurer pour terminer absolument et le plus près de la première place bien sûr. Den éischten Dag ass just eng Show-Etapp an enger Zone industrielle gefuer ginn. Mat der Nummer eent geet de Marc Soulé um BMW M3 als éischten op d'Streck. Hannendrun kommen de Jos Boon mat engem Mazda RX-7 an de Bruno Thiry mat engem Visa 1000 Piste. Hei am Bild de Jean-Paul Schammel an de François Nelissen mam Opel. 99 Teamer sinn an d'Zil komm. 192 Kilometer géint de Chrono hunn d'Fuerer missten absolvéieren. Gewonnen huet deemools den Thierry Regester an d'Catherine Cloos mam Porsche 911. Zweete gëtt de Marc Soulé mam BMW. Säi Réckstand waren nëmmen 29 Sekonnen op den Éischten. An de Jean-Marc Gabon, dee mer virdrun am Interview haten, gëtt den Drëtte mam Porsche. An nees en M3 ass op der véierter Plaz, de Vital Budo. Den Olivier Martin gëtt de Fënneften am General mam Sierra Cosworth a gewënnt och de Grupp N. De Patrick Philipps gëtt de Sechsten an den Emile Tollet de Siwenten, béid mat Porsche. A mat der Nummer 39 e weidere Lëtzebuerger, den Arthur Schambourg mam R5 GT Turbo. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.